All right, so for me, I wan talk something wey dey bother me, all right? The way our countrymen and women dey attack all these our top top businessmen for Naija because their papa get money, so e dey bother me because if you see wetin dey happen between DJ Cuppy and Zlatan, you go understand say everything wey dey happen now na still based on oppression, because I no like, because I know say in many many other countries like where we dey for this side, na the rich dey oppress the poor, but for Naija, na the poor dey oppress the rich. So, but wetin I wan just talk say, make una see this girl now, na AY daughter o. No be tomorrow now she come start to dey become, because see now she don dey fine. As she fine like this now, she just dey rise now. No be when e don become somebody tomorrow now, na come start. Everybody know AY. We know how AY take rise o. So small time now, na go still start to dey carry hatred. Make una just know. But meanwhile, bros, this your daughter, e too set o. 13 years old. At this age, see beauty for her body. No be small thing o. Warri no dey carry last. Happy birthday, Mitchelle. This is your uncle that you are here to meet in diaspora. And no worry, I go send biscuit money give daddy, make he give you, so that the ministry will move forward. So you know that your uncle no dey fall in hand. Happy birthday, best wishes from the one and only, the Otota of the universe, AKA Harry Spice. I reach you all the way from Cambodia. God bless you. Have a wonderful time, bros. Your daughter fine o. Some people dey even dey argue with me say no, she don pass 30 years. And I tell them say no, say na 30 years she be. Until we go your page, they go see am for themselves. And I dey come be true. This one wey be, he say if they no know say na your daughter, if they see the picture for Instagram, they go follow am straight o. Abeg make you hold am tight o. In case you need gun, just contact me. I fit buy gun. Gun ship for this side and na duty free. But you need to buy better gun o, because the way this your pikin be, the way e fine reach, anyhow e be sha, talk and leave, no time to tell time. Peace.